Nunca supe lo que era el amor, hasta que ya no tenía a quien dárselo. Mi nombre es Eduardo Herrera, y durante años fui el hombre más respetado, y también más temido, de San Miguel del Río, un pequeño pueblo escondido entre los cerros polvorientos de Guanajuato, donde el viento trae olor a tierra, mezcal y soledad. Nací en 1928, hijo único de don Tomás Herrera, un hombre de manos ásperas y mirada dura. Era minero, como casi todos en el pueblo, y decía que un hombre se forja entre el sudor y el silencio. Mi madre, doña Elena, era el alma de la casa, una mujer de rezos y paciencia, que sabía leer los silencios de mi padre mejor que nadie. De ella heredé los ojos tristes, de él, la incapacidad de decir te quiero. Crecí escuchando que los hombres no lloran, que el amor solo trae problemas, y que los sentimientos son cosas de mujeres. Así fue como aprendí a esconder lo que sentía, hasta olvidar que alguna vez supe sentir. A los 25 años, mi madre enfermó. En su lecho de muerte, me tomó la mano y me dijo con la voz débil pero firme: Eduardo, prométeme que no vivirás solo. El amor no es debilidad, hijo, es lo único que nos salva. Yo le prometí lo que fuera, con tal de no verla morir. No entendí sus palabras hasta muchos años después. Tras su muerte, mi padre se volvió aún más rígido. Ya basta de lágrimas, muchacho, me dijo una noche mientras bebíamos en la mesa de madera. Tu madre ya no está, lo que te queda es el trabajo. Y bebió. Y yo también. Así empezaron mis días de silencio. Pasó un año hasta que una vecina, doña Carmen, le dijo a mi padre que había una joven buena, trabajadora y de familia decente que buscaba marido. Isabel Rojas, la hija del boticario. Yo no la conocía, pero acepté verla solo para complacer a mi padre. Recuerdo el primer día que la vi. Era domingo, y el sol caía dorado sobre las calles empedradas. Ella llevaba un vestido blanco con bordados azules, y el cabello recogido con una cinta. No era una belleza de esas que deslumbran, pero tenía algo, una calma, una dulzura que me incomodó. Mucho gusto, don Eduardo, dijo ella, bajando la mirada con timidez. El gusto es mío, señorita, respondí, más por educación que por interés. Durante semanas, su padre insistió en que nos viéramos. Paseos breves por la plaza, meriendas en su casa, alguna carta perfumada que yo nunca supe responder. No entendía por qué me miraba con tanto cariño si yo apenas le hablaba. Hasta que un día, sin consultarme, mi padre anunció: «Ya es hora de que sientes cabeza, Eduardo. Esa muchacha te conviene. Tiene buen corazón y buen apellido. La boda será en junio». No supe si alegrarme o enfadarme. Solo asentí, como quien acepta una tarea. El día de la boda, el pueblo entero se reunió frente a la iglesia. Había música de trío, olor a tamales y mezcal, y un cielo tan azul que dolía mirarlo. Isabel llegó tomada del brazo de su padre, y al verla caminar hacia mí, con los ojos llenos de ilusión, sentí miedo. No miedo de casarme, sino miedo de no sentir nada. Cuando el sacerdote nos pidió decir, sí, acepto, mi voz salió seca. Ella, en cambio, lo dijo con un brillo en los ojos que todavía recuerdo. Después, la fiesta fue larga. Todos bailaban, reían, brindaban. Yo fingía sonreír, pero por dentro solo quería estar solo. En la foto de nuestra boda, que aún conservo en una caja vieja, ella parece mirar hacia el futuro, y yo, hacia ninguna parte. Los primeros meses fueron tranquilos, pero llenos de silencios. Isabel era paciente. Se levantaba temprano, cocinaba con esmero, cuidaba las plantas, hablaba con los vecinos, a veces cantaba mientras lavaba la ropa, y su voz se mezclaba con el sonido del viento. Yo, en cambio, salía al campo a trabajar y regresaba tarde, con el alma vacía. Una noche, mientras ella bordaba un mantel a la luz de una lámpara de petróleo, me preguntó con ternura: ¿Te pasa algo, Eduardo? Desde que nos casamos casi no me hablas. No tengo nada que decir, respondí. Tal vez no sabes qué decir, o no sabes cómo. No empieces con tus ideas, Isabel. Ella bajó la cabeza y siguió bordando. El hilo rojo se movía entre sus dedos con una calma que me desesperaba. Yo sé que tú no me amas, dijo después de un largo silencio. Pero yo te amo a ti, y eso basta por ahora. No supe qué contestar. Me levanté, tomé el sombrero y salí al patio. El aire olía a jazmín y tierra mojada. Esa noche dormí en el establo.
escuchando el crujir de los grillos y preguntándome por qué algo dentro de mí se sentía roto. Pasaron los meses, y las sonrisas de Isabel se fueron apagando. A veces la encontraba mirando por la ventana, como si esperara algo que nunca llegaba. ¿Esperas a alguien?, le pregunté una vez. A ti, Eduardo, respondió ella, sin apartar la vista del camino. El pueblo empezó a murmurar. Decían que mi esposa era demasiado buena para mí, que yo no la merecía, y quizá tenían razón, pero en aquel tiempo, el orgullo era mi escudo y mi condena. Una tarde de noviembre, Isabel fue al río a lavar la ropa. Llovía apenas, un lloviznar fino que perfumaba todo. Yo la seguí a distancia, sin saber por qué. La vi arrodillarse junto al agua, tarareando una melodía suave. De pronto, levantó la mirada y me vio. Sonrió, y en ese instante sentí algo que no supe nombrar, una punzada en el pecho, como si mi corazón intentara despertar después de años dormido. No le hablé, solo la observé hasta que el sol se escondió detrás del cerro. Esa noche, al regresar a casa, la encontré preparando la cena. El olor a pan recién hecho llenaba el aire. Ella me sirvió sin decir palabra. Mientras comíamos, me atreví a mirarla por primera vez con atención. Las manos delicadas, el gesto cansado, la mirada que aún me buscaba sin esperanza. Quise decir algo, cualquier cosa, pero el orgullo me ató la lengua, y el silencio volvió a sentarse entre nosotros, como un invitado indeseable. No lo sabía entonces, pero aquella fue la última vez que la vi sonreír con paz. Poco después, comenzó a enfermar, y lo que vino después, cambió mi vida para siempre. A veces, los recuerdos tienen olor. El mío, el que nunca se borra, huele a jazmín y lluvia, a la fragancia de las flores que Isabel colgaba cada mañana en el patio, cuando el sol todavía no tocaba los cerros. Era su costumbre. Decía que el jazmín traía calma y esperanza, dos cosas que yo no entendía ni quería entender. Pero con el tiempo, ese perfume empezó a perseguirme, incluso después de que ella ya no estuvo. Los primeros síntomas de su enfermedad llegaron en silencio, una tos leve, un mareo, una palidez que disimulaba con su sonrisa. Yo apenas lo noté. Isabel siempre decía que estaba bien, que no me preocupara, que solo necesitaba descansar. Y yo, acostumbrado a no mirar más allá de mí mismo, le creí. Una tarde, doña Carmen, la vecina, vino a buscarme al trabajo. Don Eduardo, su esposa está con fiebre. No quiso que la llevaran al médico, pero está muy débil. Sentí un sobresalto, una incomodidad que confundí con enojo. Dejé la pala y corrí a casa. La encontré en la cama, con el rostro pálido y el cabello pegado a la frente. El jazmín del florero sobre la mesa ya se estaba marchitando. ¿Por qué no me avisaste, Isabel?, pregunté, dejando el sombrero sobre la silla. No quería preocuparte, Eduardo, dijo ella con una voz débil, pero dulce. Tú ya tienes demasiadas cosas en la cabeza. No digas tonterías, Isabel, respondí, aunque por dentro me dolía oírla así. No es tontería. Sé que a veces quisieras estar en otro lugar, lejos de mí, dijo ella, mirándome con esos ojos grandes y cansados. No supe qué contestar. Solo me quedé de pie, observando cómo su respiración se hacía lenta y el viento movía las cortinas con suavidad. Durante los días siguientes, el pueblo entero comenzó a notar su ausencia. Los niños que pasaban por la casa ya no la saludaban. Las vecinas preguntaban si necesitábamos algo. Y por primera vez en mi vida, sentí miedo de perder algo que nunca supe valorar. Una noche, mientras la cuidaba, Isabel me tomó la mano. Su piel estaba fría, pero su mirada tenía una paz que me desconcertó. Eduardo, susurró ella. ¿Qué pasa, Isabel?, respondí, inclinándome hacia ella. ¿Por qué te cuesta tanto mirarme? No es eso, mentí, bajando la vista. Sí lo es, siempre me miras como si te doliera verme, dijo ella, sonriendo con ternura. No digas eso, respondí con voz baja. Yo no te culpo, Eduardo. Cada quien ama a su manera. Yo no sé amar, Isabel, confesé, casi sin pensarlo. Ella apretó mi mano con la poca fuerza que le quedaba. Entonces aprende, no por mí, sino por ti. Porque un día, cuando quieras dar amor, quizá ya sea tarde. Esas palabras se me clavaron en el pecho como un puñal. No dormí esa noche, ni la siguiente.
Los médicos decían que era una fiebre tifoidea, común en esos tiempos. El agua del pozo estaba contaminada, decían. Pero el pueblo tenía otras explicaciones, que era castigo divino, que alguien le había hecho un mal, que los Rojas, su familia, estaban pagando algún pecado antiguo. Yo odiaba escucharlos. Me daba rabia ver cómo hablaban de ella como si ya estuviera muerta. Una tarde, entré a la botica de su padre, don Fermín, un hombre recto y silencioso. Hice todo lo que pude, Eduardo. Me dijo, sin poder sostenerme la mirada. No quiero excusas. Respondí con dureza. Ella no necesita un hombre que grite, sino uno que la abrace. Contestó él con serenidad. Salí de ahí con el alma hecha trizas. Yo, que creía que los hombres no debían llorar, lloré en medio de la calle, por vergüenza, por culpa, por miedo. Isabel se debilitaba día a día, pero aún encontraba fuerzas para sonreír. A veces me pedía que le leyera cartas viejas que ella misma había escrito y nunca me había entregado. Eran palabras simples, llenas de amor, y mientras las leía en voz alta, mi garganta se cerraba. Una de ellas decía: si algún día te pierdes en tu propio silencio, buscaré la manera de encontrarte, porque te amo más allá de tus palabras. ¿Por qué no me diste esto antes? Le pregunté con un nudo en la garganta. Porque no estabas listo para escucharlo, Eduardo, respondió ella con una sonrisa débil. Esa noche me senté junto a su cama, sosteniendo su mano. El olor a jazmín llenaba el aire, mezclado con el de las velas encendidas. Por primera vez, recé. No por costumbre, sino por miedo de perderla. Pasaron los días, y la fiebre no cedía. El doctor dijo que no había mucho más por hacer. Me quedé junto a ella, noche y día. Ya no me importaba el trabajo, ni los rumores, ni el qué dirán. Solo quería verla respirar. Una madrugada, cuando el cielo comenzaba a clarear, Isabel abrió los ojos. «Eduardo», susurró con voz casi inaudible. «Aquí estoy, amor». Respondí, con la voz temblorosa. Ella sonrió. «Nunca me habías llamado así, y nunca había sabido cómo hacerlo», dije, con lágrimas que me ardían por dentro. «No llores, ya me estás amando, y eso me basta», dijo ella, acariciando mi rostro. Su mano se deslizó lentamente y se quedó quieta. El jazmín en el florero se marchitó justo al amanecer. No recuerdo cuánto tiempo estuve abrazado a su cuerpo, ni cuándo vinieron a buscarme. El sol entraba por la ventana, iluminando su rostro sereno. Parecía dormida, y yo apenas podía respirar. Ese día supe lo que era amar, pero también aprendí lo que significa llegar tarde. Dicen que después de la muerte, lo que más duele no es el adiós, sino el silencio que deja quien se va. Y yo lo supe el mismo día que enterramos a Isabel. El pueblo entero asistió al funeral. El aire olía a cera y tierra húmeda. Las campanas de la iglesia repicaban lento, como si cada golpe del bronce abriera una grieta en mi pecho. Llevaban su ataúd sobre los hombros, cubierto con un velo blanco y un ramo de jazmines. Yo caminaba detrás, sin mirar a nadie, con la vista fija en el suelo. Alguien dijo que los hombres no debían llorar, pero las lágrimas me traicionaron. Y cuando el cajón desapareció bajo la tierra, sentí que todo lo que fui también quedaba enterrado allí. La casa, sin ella, era otra. Los días siguientes fueron una sucesión de sombras. El sonido de las cucharas, el crujido del piso de madera, el eco de su risa que se negaba a morir. Por las mañanas, todavía me levantaba esperando oler el café que ella preparaba, pero el aire estaba vacío. Ni siquiera los pájaros cantaban igual. A veces me sorprendía hablándole al vacío. «Isabel, ¿dónde guardaste las mantas?», preguntaba en voz alta, como si aún pudiera escucharme. Y al darme cuenta de lo que hacía, el corazón se me encogía. Una tarde, encontré su vestido favorito colgado detrás de la puerta, blanco con bordados azules, el mismo que usó el día que nos conocimos. Lo toqué con las manos temblorosas. El perfume de jazmín todavía seguía allí, débil pero vivo. Ese aroma me destrozó. El pueblo, como siempre, siguió con su vida. Los vecinos bajaban la voz cuando pasaba por la calle. Algunos me saludaban con lástima, otros simplemente me evitaban. Una noche, en la cantina, escuché a dos hombres murmurar: «Pobre Isabel, tan buena mujer. Dicen que él nunca la quiso. Ni siquiera fue al médico por ella, él muy orgulloso». Me levanté de golpe y tiré la silla al suelo.
«¡Cállense los dos!», grité, con los ojos llenos de furia. El cantinero, don Roque, me detuvo del brazo. «Déjalos, Eduardo, no vale la pena». «No sabes lo que dicen», respondí con la voz quebrada. «Sí sé, pero no puedes pelear con lo que ya fue». Salí tambaleando, con el alma llena de culpa. La luna iluminaba las calles de piedra, y en cada rincón parecía que ella me miraba. Esa noche regresé borracho a casa. Encendí una vela y abrí el cajón donde guardaba sus cosas. Allí estaban sus cartas, su peine, un pañuelo bordado con mis iniciales y una foto nuestra del día de la boda. Yo con el rostro serio, ella, sonriendo. Me quedé mirándola largo rato. «Perdóname, Isabel», susurré. Y entonces, por primera vez, hablé con ella como si todavía estuviera ahí. «No supe amarte. Tenías razón. Pensé que el amor era debilidad, y ahora entiendo que era mi única fuerza. Me diste todo, y yo te devolví silencio. Me esperaste todos los días, y cuando quise buscarte, ya era tarde». Apoyé la cabeza sobre la mesa y lloré hasta quedarme dormido. El viento movía las cortinas como si alguien caminara dentro de la casa. Por un instante, juro que sentí su mano rozando mi cabello. Pasaron las semanas y la soledad se volvió rutina. Dejé de trabajar, de comer, de hablar. El único lugar donde encontraba algo de paz era el jardín, donde ella había plantado sus jazmines. Cada flor era como una palabra que nunca dijimos. Una tarde, doña Carmen vino a verme. «Eduardo, no puedes seguir así, hijo. Isabel no querría verte convertido en sombra», dijo ella, dejándome una canasta con pan. «No sé cómo seguir sin ella», respondí con voz cansada. «Aprendiendo lo que ella intentó enseñarte. El amor no termina con la muerte, muchacho». Sus palabras me golpearon con fuerza. Esa noche, por primera vez, encendí una vela frente a su retrato y le hablé, no para pedir perdón, sino para agradecer. «Gracias, Isabel, por haberme amado cuando yo era incapaz, por no rendirte, por dejarme tu luz en esta oscuridad». El silencio de la casa vacía empezó a cambiar. Ya no dolía tanto. A veces, al amanecer, juraría escuchar su voz entre los jazmines, y en esos momentos entendía que ella no se había ido del todo. Un día, el padre del pueblo me pidió ayuda para reparar el techo de la iglesia. Acepté, no por fe, sino por necesidad de hacer algo con las manos. Mientras trabajaba, vi entrar a una joven mujer con un ramo de flores. Se arrodilló frente al altar y comenzó a rezar en silencio. Tenía el mismo gesto sereno de Isabel. Por un momento, sentí una paz extraña. No era deseo ni nostalgia, sino algo más puro, la sensación de que la vida, poco a poco, me estaba dando otra oportunidad. Aquella noche, al regresar a casa, el aroma de jazmín volvió a llenar el aire. Miré hacia el cielo y susurré, «Isabel, si puedes oírme, gracias por no dejarme morir contigo». Y en ese instante, el viento sopló suave, moviendo las flores del jardín como si alguien invisible las acariciara. No supe si fue mi imaginación o su despedida. Solo sé que, por primera vez desde su partida, sentí paz. Dicen que el tiempo cura todo, pero no es verdad. El tiempo no cura, solo enseña a vivir con las heridas. Y las mías, aunque cicatrizaron, siguen latiendo cada vez que huelo el perfume del jazmín. Han pasado 20 años desde que Isabel partió. Yo ya soy un hombre viejo, de cabellos grises y manos temblorosas. Vivo en la misma casa, esa donde ella sembró flores y esperanzas. Pero ya no es un lugar triste, ahora es un refugio. Un sitio donde aprendí que el amor, aunque llegue tarde, puede redimir una vida entera. Después de su muerte, durante mucho tiempo me negué a volver a la botica del pueblo. Me recordaba demasiado a ella, a su padre, a los días que desperdicié. Pero un día, cuando la fiebre del pueblo volvió, como si el destino quisiera repetirse, la gente empezó a enfermar de nuevo. El doctor se había marchado hacía años y no había quien ayudara. Fue entonces cuando tomé una decisión. Fui hasta el viejo mostrador de la botica, cubierto de polvo y telarañas. Encendí una lámpara, respiré hondo y murmuré, «Ayúdame, Isabel. Tú sabías sanar, yo no. Pero quizá me enseñes desde donde estés». Comencé a leer los libros de medicina que habían pertenecido a don Fermín. Noche tras noche, aprendí sobre plantas, ungüentos y remedios caseros. Los vecinos comenzaron a venir a mi casa, y poco a poco, el lugar se llenó de vida otra vez. «Don Eduardo,
Mi hijo tiene fiebre, me dijo una mujer una tarde, con los ojos llenos de miedo. Tranquila, vecina. No es grave. Dile que tome esta infusión y que no pierda la fe. Respondí con una calma que yo mismo desconocía. Al principio dudaban de mí, pero cuando vieron que los niños se curaban, empezaron a llamarme el boticario del alma. Yo sonreía cada vez que escuchaba eso, porque sabía que no era yo, era ella, era Isabel, obrando a través de mis manos torpes. Una tarde, una niña de unos 8 años vino corriendo con un ramo de jazmines. Mi abuelita dice que usted siempre huele a flores, don Eduardo. ¿Por qué?, preguntó con curiosidad. Sonreí. Porque hay personas que nunca se van del todo, niña. Y cuando amas de verdad, hasta el viento las recuerda. Respondí, acariciando su cabeza. La pequeña rió y corrió hacia la calle. El sol caía dorado, igual que el día en que vi a Isabel por primera vez. El tiempo había girado completo, cerrando su círculo. A veces, por las noches, me siento en el patio con una copa de mezcal, mirando el cielo estrellado, y le hablo. Sí, le hablo como si estuviera aquí, porque en cierto modo lo está. ¿Sabes, Isabel? Al final aprendí, no por mí, sino por ti. Aprendí que amar no es posesión, sino entrega, que el amor que llega tarde, si es sincero, todavía puede dar luz. El viento sopla entre las flores, y siento su presencia, no con tristeza, sino con gratitud. Hace unos meses, el cura del pueblo me pidió que ayudara a reconstruir la escuela. Dijo que los niños necesitaban a alguien que les enseñara a leer. Yo acepté. Cada tarde, bajo la sombra de un mezquite, les enseño las letras, los cuentos y las historias que Isabel amaba. Un día, uno de ellos me preguntó, «Don Eduardo, ¿por qué nunca se volvió a casar?» Sonreí con suavidad, porque el corazón solo pertenece una vez. Y cuando ama de verdad, no necesita empezar de nuevo. El niño no entendió del todo, pero me sonrió igual. Los niños entienden con el alma, no con la razón. A veces me despierto de madrugada con la sensación de que alguien camina por la casa. No me asusta, sé que es ella. El perfume de jazmín se mezcla con el aire frío, y una voz dulce susurra en mi mente. Ya no estás solo, Eduardo. Y entonces cierro los ojos, y sonrío. El día que muera, porque sé que ya no falta mucho, quiero que me entierren junto a ella, bajo el árbol de jazmín que crece detrás de nuestra casa. No necesito epitafio. Solo quiero que el viento lleve nuestras historias, y que quien pase por ahí sienta el perfume de lo que alguna vez fue amor. Porque si algo aprendí de Isabel, es que el amor no muere, solo cambia de forma, se vuelve aroma, se vuelve memoria, se vuelve perdón. Y en el silencio de la eternidad, por fin, aprenderé a amarla como ella siempre mereció.